Ce lac en Tanzanie est magnifique, mais attention, il est mortel. Voici le lac Natron, un endroit où les animaux qui s'y posent finissent pétrifiés. Oui, t'as bien entendu. Sa couleur rouge vient d'un mélange de sel et de minéraux brûlants. Ça donne un paysage à couper le souffle. Mais le pH de l'eau est aussi corrosif que de l'ammoniac. Et les oiseaux, notamment, croyant voir un miroir, viennent se poser à la surface, mais certains ne se relèvent jamais. Le photographe Nick Brandt a d'ailleurs pris plusieurs photos de ces carcasses parfaitement conservées, figées comme des statues au milieu de l'eau, un endroit où même la mort devient une œuvre d'art. Et toi, t'oserais t'approcher ?